Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Syukur alhamdulillah. Maaf, pertama kali kita ucapkan salam sejahtera dalam agama yang kita cintai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian kita ucap alhamdulillah, bersyukur kepada Allah pada hari yang penuh berkat ini. Kita tambah lagi ilmu pengetahuan kita tentang selok-belok agama, tentang 3 golongan yang akan celaka. 3 golongan yang akan celaka. Siapa mereka? Dulu Ustaz pernah sebut, kata hukama, yakni alim ulama yang bijaksana dari ulama Islam, setiap orang yang berakal mesti ada 4 perkara. Dia menginginkan untuk mendapat kelebihan, keistimewaan, dia selalu fikir bagaimana untuk mendapat manfaat. Yang kedua, dia juga mesti tahu jalan untuk mencapai keselamatan, kejayaan. Hanya ingin saja mencapai kejayaan tapi tak tahu jalan dan cara, tak jadi juga. Yang ketiga, dia senantiasa berusaha untuk menjauhkan diri dari perkara-perkara yang membahayakannya, yang memudaratkannya, yang boleh mencelakakannya. Yang keempat, dia juga mesti tahu bagaimana cara supaya terhindar daripada kecelakaan. Ustaz ulang sekali lagi, walaupun ini bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, tapi perkataan daripada orang-orang yang bijaksana dari kalangan ulama Islam. Manusia yang bijak itu manusia yang selalu berfikir atau menginginkan agar mendapat manfaat, sesuatu yang berguna untuk dirinya. Yang kedua, dia juga mesti tahu bagaimana cara untuk mendapatkan perkara yang bermanfaat itu. Contoh, dia ingin mendapat siratal mustaqim. Sebagaimana doa kita minimal 17 kali dalam sehari. Dia juga mesti tahu macam mana untuk mendapat siratal mustaqim. Dijelaskan oleh Allah dalam Quran. Ikut Rasul, ikut Siddiqin, ikut syuhada dan salihin. Begitu kata Allah. Orang yang bijak juga senantiasa menjauhkan dirinya dari perkara yang berbahaya, yang memudaratkan, yang membawa kecelakaan. Tapi pada masa yang sama dia juga mesti tahu jalan untuk menghindarkan kecelakaan. Nah, topik kita pada pagi ini diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya riwayat Al-Hakim. Ada 3 perkara yang boleh mengakibatkan seseorang itu celaka. Di bawah tajuk
tiga golongan yang akan celaka. Kata Nabi, hadis riwayat Al-Hakim dan sanadnya sahih, sehingga kita tidak perlu ragu-ragu lagi tentang kenyataan Rasulullah ini, sebab baginda tidak bercakap kecuali berdasarkan hawa nafsu, kecuali berdasarkan wahyu. Nabi tidak bercakap berdasarkan hawa nafsu. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Tetapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. In huwa illa wahyu yuha. An-Najmi ayat 3 dan 4. Okey. Sekarang kita mula sesi pertama, iaitu penjelasan tentang tiga golongan yang akan celaka. Siapa mereka? Dan ini termasuk salah satu daripada cara kita belajar. Menurut Sayyidina Ali, guru mengajar ada dua sudut. Bila guru mengajar supaya audiens jemaah ikuti, itu namanya ta'limud doa. Tapi bila guru mengajar supaya anak murid, jamaah, audiens waspada, jauhi, itu namanya ta'limul inzar. Nah, ini termasuk ta'limul inzar. Karena sifat-sifat yang akan disebut ini bila ada pada seseorang, orang itu akan celaka. Riwayat ini mengandungi dialog Nabi dengan malaikat Jibril. Lalu malaikat berdoa, Nabi Muhammad sallallahu mengaminkan. Bayangkan, malaikat yang tak pernah berbuat dosa berdoa pada Allah. Lalu doa malaikat itu pula diaminkan oleh manusia yang paling baik, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat betapa bahayanya tiga perkara yang akan kita sebutkan ini. Ustaz bacakan hadisnya dulu. An Ka'b bin Ujrah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uhdurul mimbar fahadarna. Okey, Ustaz terjemahkan dulu. Dari Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu katanya, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada para sahabat di dalam masjid, "Mari kamu sekalian berhimpun dekat dengan mimbar." Nabi ajak para sahabat supaya mendekati mimbar. Falamma irtaqa durjatan qala amin. Falamma irtaqa qala amin. Falamma irtaqat darajah salisah qala amin. Setelah Nabi anjurkan para sahabat supaya menghampiri mimbar, Nabi pun naik mimbar. Yang anak tangganya ada 3. Setiap Nabi naik anak tangga, Nabi ucap amin. Naik lagi anak tangga kedua, Nabi ucap lagi amin. Naik lagi anak tangga ketiga, Nabi ucap amin. Kemudian Nabi pun berucap, berkhutbah, berpidato, memberi tazkirah, semuanya boleh. Falamma nazala qulna ya Rasulullah laqad sami'na minkal yaum syai'an ma kunna nasma'u. Selesai Nabi berpidato, berkhutbah, bukan khutbah Jumaat ya.
tazkirah biasa, pidato biasa. Ketika Nabi turun, para sahabat mengerumuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, "Ya Rasulullah, kami telah mendengar dari Tuhan hari ini yang sebelumnya kami tidak pernah dengar. Kami dengar hari ini dari mulut Tuhan apa yang selama ini kami tak pernah dengar, yaitu setiap naik anak tangga Tuhan ucap amin. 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 Sebanyak 3 kali. Ada apa ya Rasulullah?" Itu pertanyaan para sahabat. Dengar apa jawaban Nabi. Qala inna Jibril alaihi salam arda li faqala ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lahu faqultu amin. Walamma raqaitu thaniya qala ba'uda man dzukirta indahu falam yusalli alaihi faqultu amin. Falamma raqaitu thalitha qala ba'uda man adraka abawahil kibar indahu aw ahadahuma falam yudkhilahul jannah qultu amin. Itu jawaban Nabi. Oh, itu mengapa aku ucap amin 3 kali ya? Betul. Sebab ketika aku naik anak tangga pertama, datang malaikat Jibril mendoakan padaku, celakalah orang yang mendapat bulan Ramadan. Lalu begitu berakhir Ramadan, dosa-dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Lalu aku sambut doa Jibril itu dengan amin. Amin maknanya, kabulkanlah doa Jibril itu ya Allah. Itu amin pertama. Ketika aku naik anak tangga yang kedua, Jibril berdoa pula, sungguh celaka orang yang apabila namamu disebut pada mereka, lalu mereka tidak sambut dengan salawat dan salam. Lalu terhadap doa Jibril agar diberi kecelakaan orang yang tidak bersalawat kepada Nabi apabila nama baginda disebut, diaminkan oleh Nabi. Begitu aku naik anak tangga yang ketiga, berdoa lagi malaikat Jibril, sungguh celaka anak-anak yang memiliki orang tuanya yang sudah lanjut usia, atau salah seorang daripadanya masih hidup, lalu kedua ibu bapaknya tidak menjadi sebab dia masuk ke dalam syurga. Lalu terhadap doa malaikat Jibril itu aku aminkan. Kabulkanlah doa Jibril itu ya Allah. Hadis sahih riwayat Al-Hakim. Itu baru terjemah harfiah. Apa syarahnya Pak Ustaz? Okey. Dalam hadis di atas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut ada 3 golongan yang akan celaka. Pertama, mereka yang dapat masuk bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan ampunan, tapi sayangnya begitu berakhir Ramadan, dosanya tidak terhapus, tidak dihapus oleh Allah. Orang itu akan celaka. Yang kedua, orang yang tidak mau berselawat dan memberi salam kepada Nabi. Apabila mendengar nama baginda Rasul disebut, dia tidak sambut dengan selawat dan salam. Senyap saja. Celaka orang tersebut. Yang ketiga, orang yang memiliki 2 ibu bapa yang sudah lansia, lanjut usia, warga emas, atau salah seorang meninggal yang masih hidup lagi seorang lagi.
lalu kedua ibu bapanya tidak menjadi penyebab dia masuk syurga, sebab mereka atau anak tersebut tidak berbuat ihsan pada mak bapak, tidak menggembirakan hati mak bapak, terus saja membuat mak bapaknya rongsing, pening kepala dengan kelakuannya, kasar bahasanya, suka membentak, anak tersebut akan celaka. Terhadap doa Jibril lagi-lagi diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, secara ringkas kita dah tahu dah. Adakah ciri-ciri itu pada kita? Na'udzubillahi min dzalik. Kalau ada, robah sekarang juga. Robah bila jumpa Ramadan akan datang. Nah, sekarang pencerahan. Penjelasan lebih lanjut. Yang pertama, mendapati bulan Ramadan, tapi begitu berakhir Ramadan, dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah. Padahal sebagaimana kita sama-sama maklum, Ramadan adalah bulan yang paling istimewa. Ingat ya, hadirin dan hadirat. Kelebihan bulan, kelebihan hari, kelebihan malam ada disebut oleh agama. Yang tidak ada, buruknya hari, buruknya bulan, buruknya malam. Itu tak ada. Baiknya bulan, baiknya hari, baiknya malam ada disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari Jumaat adalah penghulu semua hari dalam seminggu. Hari Arafah adalah penghulu hari dalam setahun. Bulan Ramadan adalah penghulu bulan dalam setahun. Menunjukkan kehebatan Ramadan. Tapi mendakwa bulan Syawal, bulan sial, bulan kaedah tak elok bila kita ingin bangun rumah. Bulan Syawal, jangan buat kenduri kahwin. Itu semua adalah pahaman Arab jahiliyah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin menghapus adat-adat yang khurafat tersebut. Baginda justru mengawini Aisyah radhiyallahu anha pada bulan Syawal. Dan ternyata Aisyah menjadi istri baginda yang paling baginda kasihi dan sayangi. Sekali lagi, dalam Islam, baiknya malam seperti malam Lailatul Qadar lebih baik daripada beribadat 1000 bulan disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Tapi sialnya bulan, sialnya hari boleh merosakkan akidah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pada bulan Ramadan, khasnya 10 akhir bulan Ramadan, paling banyak orang-orang berdosa yang dimerdekakan oleh Allah. Paling banyak orang-orang yang sepatutnya masuk ke dalam neraka
dimerdekakan oleh Allah, akhirnya dimasukkan ke dalam syurga. Walaupun itu belum berlaku. Disebut oleh Nabi dalam hadis sahih. Kelebihan bulan Ramadan ini sangat banyak. Sama ada melalui hadis-hadis sahih, hasan ataupun dhaif. Ustaz ada sebut di sini beberapa hadis yang walaupun derajatnya dhaif, tapi hadis-hadis itu saling kuat menguatkan. Umpamanya hadis 10 pertama bulan Ramadan mengandung rahmat. 10 di tengah dari bulan Ramadan mengandungi ampunan Allah. 10 terakhir dalam bulan Ramadan pembebasan manusia dari api neraka. Dinilai oleh ulama hadis itu hadisnya dhaif. Satu lagi sabda Nabi, kalaulah manusia mengetahui kelebihan Ramadan, niscaya mereka menginginkan kalau boleh semua bulan dalam setahun bernama Ramadan. Hadis itu juga dhaif. Ustaz sebut di sini. Maklumlah buku ini ditulis pada tahun 2004. 18 tahun yang lalu. Tidak mengapa kita meriwayatkan hadis, tapi dengan syarat kita sebut hadis itu dhaif. Namun karena banyaknya hadis-hadis sahih yang menyebut kelebihan Ramadan, hadis-hadis dhaif itu akhirnya saling kuat menguatkan. Boleh dijadikan sebagai hujjah. Tetapi sayangnya ada dari kalangan umat Islam, begitu berakhir Ramadan, dosa-dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Bukankah dengan kata lain, itu di antara contoh insan yang celaka? Barangkali orang-orang yang siangnya berpuasa, dia tak puasa. Orang-orang Islam lainnya yang berada di sekitarnya salat tarawih witir, dia tidak salat tarawih witir. Orang tadarus, dia tak tadarus. Orang sahur, dia tak sahur. Umat Islam dalam bulan Ramadan biasanya relatif lebih baik berbanding di luar bulan Ramadan. Mula tutup aurat, yang mungkin sebelum Ramadan tidak tutup aurat. Mula mendatangi masjid surau, walaupun barangkali sebelum Ramadan tidak datang ke surau ke masjid, walaupun salat. Dengan kata lain, umat Islam, muslimin, muslimat, relatif, nisbian, biasanya lebih baik dalam bulan Ramadan berbanding di luar Ramadan. Namun demikian, suasana sekelilingnya seperti itu tidak sedikit pun dapat membentuk diri orang yang celaka tadi. Sehingga orang lain mendapat ganjaran banyak dan pengampunan dosa, tapi dia tetap tidak diampuni dosa-dosanya. Ingat, Ramadan tak lama lagi akan sampai. Kita sudah dekat sangat dengan Rabiul Awal atau sudah masuk Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Hanya 5 bulan saja lagi kita masuk Ramadan atau 6 bulan. Ingat selalu ceramah ini. Jadikanlah Ramadan yang akan datang, kalau kita sempat jumpa, menjadi Ramadan yang terbaik dari Ramadan-Ramadan sebelumnya. Okey, kita berpindah kepada
golongan celaka yang kedua, yaitu apabila disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tidak sambut dengan selawat dan salam. Hadirin dan hadirat, sebagai kelebihan, sebagaimana kelebihan bulan Ramadan, juga kita semua tahu kelebihan selawat ke atas Nabi. Sungguh banyak kelebihan selawat. Lebih-lebih lagi selawat itu dibaca pada hari Jumaat. Lagi afdal. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Banyak-banyak bersalawat di dalam bulan atau di dalam hari Jumaat. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man shalla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat." Siapa bersalawat kepadaku satu kali, maka Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat kita cukup dengan sebut Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Selawat Allah kepada kita 10 kali. Selawat Allah kepada kita maknanya Allah turunkan rahmat dan berkat dalam hidup kita. Sampai-sampai kata para ulama fiqh, apabila khatib di atas mimbar menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makmum dalam salat Jumaat, dalam khutbah Jumaat, boleh menjawab, boleh memberi respon sallallahu alaihi wasallam. Padahal ketika itu mereka dilarang bercakap-cakap. Sampai begitu kehebatan daripada salawat. Salawat yang paling kuat yang datang dari Nabi ialah salawat Ibrahimiyah. Sebagaimana yang kita selalu sebut pada akhir tahiyat akhir. Setelah at-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, kita wajib membaca selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Atau yang seumpama itu. Ada tidak kurang daripada 7 selawat yang datang dari Nabi. Kita boleh lihat di dalam buku yang Ustaz tulis, iaitu Pedoman Salat dalam bab selawat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Itu sebabnya apabila seseorang yang tidak bersalawat ke atas Nabi, bila nama baginda disebut, sama ada di dalam ceramah live atau ceramah yang kita dengar dalam YouTube, video atau audio, dalam radio, dalam televisyen, sebut saja nama Nabi Muhammad, kita hendaklah sambut dengan selawat dan salam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sendiri bersalawat ke atas Nabi. Malaikat bersalawat ke atas Nabi. Lebih-lebih lagi lah dituntut kita ini bersalawat. Selawat maknanya berdoa kepada Allah agar Nabi Muhammad diberi keselamatan dan kesejahteraan. Selawat agar diberi oleh Allah kesejahteraan. Salam agar Nabi Muhammad diberi oleh Allah keselamatan. Lihat ayat 56 surat Al-Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat ini tak pernah dilupakan oleh khatib di atas mimbar ketika berkhutbah Jumaat.
karena sangat pentingnya konten atau kandungan ayat tersebut. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi, yaitu Nabi Muhammad. Orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu ke atas Nabi dan memberi salamlah kamu kepadanya. Dalam Quran menyuruh orang-orang beriman agar bersalawat ke atas baginda. Besar ganjarannya. Itu sebabnya Nabi menyebut dalam salah satu hadisnya, selokek manusia, sebakhil manusia, ialah manusia yang apabila namaku disebut pada mereka, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam. Kata Nabi, itulah manusia atau gambaran manusia yang paling bakhil, yang paling lokek, yang paling kedekut. Mengapa? Menyebut saja dapat ganjaran begitu besar. Tak cukup selawat dalam hati, tak cukup. Selawat mesti diucapkan. Sallu alaihi. Bersalawatlah. Ketika ayat 56 Al-Ahzab diturunkan, menyuruh orang beriman agar bersalawat kepada Nabi dan memberi salam, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kami disuruh agar bersalawat dan memberi salam kepada Tuhan. Bagaimana cara memberi salam kepada Tuhan? Tuhan telah beritahu pada kami, Assalamu alayka ayuhan Nabi, wa kaifa nusalli alaih." Bagaimana pula kami bersalawat kepada Tuhan? Nabi hanya jawab, "Qul." Katakan saja. Katakan saja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu paling pendek. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Itu lagi baik. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada menjadi manusia yang celaka. Oleh sebab itu, ibu-ibu, hatta dalam keadaan haid, tidak ada halangan untuk bersalawat ke atas Nabi. Perbezaan pendapat itu tentang membaca Quran, memegang Quran. Tapi bersalawat ke atas Nabi tidak perlu wuduk. Tidak perlu mandi hadas besar. Perbanyak selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang terakhir juga adalah termasuk golongan yang celaka anak-anak yang durhaka pada mak bapak. Yang suka menyakiti hati mak bapak. Yang suka membentak mak bapak, berkata kasar pada mak bapak, memeningkan kepala mak bapak dengan kelakuannya yang tidak terpuji. Ibu bapa adalah penyebab utama seorang anak masuk syurga. Sampai-sampai dalam hadis, syurga itu terletak di bawah telapak kaki ibu. Walaupun hadis itu dinilai dhaif, lemah, tapi maknanya betul. Sebab sungguh banyak hadis-hadis sahih yang lain. Sahabat pernah bertanya, "Ya Rasulullah, manusia manakah yang kami patut berbuat baik dalam dunia ini setelah Tuhan?" Nabi jawab, "Ummak, ya maba, ibumu." "Summa man ya Rasulullah?" "Siapa lagi ya Rasulullah?" Nabi tetap jawab, "Ibumu." Ditanya sekali lagi, Nabi jawab lagi kali yang ketiga, "Ibumu." Baru yang terakhir, "Abaka," bapakmu. Ini memberi isyarat berbuat baik kepada kedua ibu bapa ada cara mudah untuk memasuki syurga Allah. Apalagi Nabi pernah sebut
Reda Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Dan murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu kepadamu. Nah, bayangkan. Itu sebabnya dalam Al-Quranul Karim Allah gandingkan berbuat baik pada mak bapa betul-betul setelah perintah Allah agar beribadat hanya pada Allah, yaitu mentauhidkan Allah. Setelah itu ihsan pada mak bapa. Kaedah dalam ilmu tafsir, bila perintah yang menuruti sesuatu perintah penting, maka dia juga turut penting. Sebagaimana pentingnya mengeluarkan zakat, sebab dia terletak setelah perintah Allah agar mendirikan salat. Itu sebabnya Allah berfirman, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapakmu. Jadi setelah kita disuruh agar beribadat kepada Allah, langsung Allah sambung dengan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada para sahabat, ala unabbiukum bi akbaril kabair, maukah kamu sekalian aku beritahu ke dosa yang paling besar dari dosa-dosa besarnya? Nabi ulang sampai 3 kali. Semalam kita dah sebut. Ketika ada jemaah bertanya, mengapa Allah sebut dalam bentuk pertanyaan? Siapa yang berdoa padaku pada saat ini supaya aku kabulkan doanya? Siapa yang ingin memohon kepadaku supaya aku kabulkan permohonannya? Siapa yang ingin memohon ampunan kepadaku supaya aku beri keampunan kepadanya? Pertanyaan di situ tu membawa makna perkara yang Allah hendak sebutkan itu atau Allah sebutkan itu perkara yang paling penting dan mustahab. Sama dengan pertanyaan Nabi dalam hadis ini. Maukah kamu sekalian aku beritahu dosa yang paling besar dari semua dosa? Setelah para sahabat menjawab, sudah tentu kami ingin sekali tahu apa dia dosa yang paling besar. Nabi sebut, pertama, al-isyraku billah, berbuat syirik terhadap Allah, itu dosa nomor 1. Nah, setelah menyebut dosa yang paling berbahaya ini, yakni syirik, Nabi teruskan, wa uququl walidain. Yang kedua setelah syirik, yaitu durhaka pada mak bapa. Sehingga Nabi sebut dalam hadis lain, riwayat Al-Hakim, dengan sanad yang sahih juga. Apa kata Al-Hakim? Semua dosa umat Nabi Muhammad, Allah tangguh penyiksaannya di akhirat nanti. Kecuali uququl walidain. Kecuali dosa durhaka pada mak bapa. Allah akan nampakkan balasan Allah di dunia lagi sebelum di akhirat. Ada hadis lain yang menyebut semua anak cucu, semua dosa umat Muhammad, Allah akan tangguhkan siksaannya di akhirat. Allah delay supaya mereka segera tobat. Kecuali 2 dosa. Itu hadis yang lain. Pertama, durhaka pada mak bapa. Yang kedua, penguasa yang zalim.
Allah akan nampak balasan Allah di dunia lagi. Karena suka menzalimi rakyat. Yang kedua, durhaka pada mak bapak. Hadirin dan hadirat, demikianlah pencerahan secara ringkas tentang 3 golongan yang akan celaka. Ustaz ulang sekali lagi sebagaimana yang Ustaz sebut tadi pada mukaddimah. Kata hukama, iaitu cendekiawan Islam. Orang yang berakal selalu punya 4 sifat. Pertama, menginginkan mendapat manfaat untuk diri. Yang kedua, dia tahu cara untuk mendapat manfaat itu. Tadi Ustaz dah beri contoh. Kita minta siratal mustaqim. Kita juga mesti tahu macam mana untuk mendapat siratal mustaqim. Yang ketiga, orang yang berakal, orang yang bijak senantiasa fikir bagaimana boleh terhindar dari kecelakaan, mudarat dan bahaya. Dan yang keempat, orang yang bijak, dia juga mesti tahu bagaimana cara agar dia terhindar dari kecelakaan. Nah, pelajaran kita pada hari ini lebih kurang 40 minit tadi tentang 3 golongan yang akan celaka. Pertama, bila mendapat Ramadan, begitu berakhir Ramadan, dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Yang kedua, apabila baginda Rasul disebut nama baginda pada mereka, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam. Yang ketiga, apabila anak memiliki kedua-dua orang tua yang sudah lansia, warga emas, atau salah seorang daripadanya masih hidup, tetapi mereka, ibu bapaknya tidak menjadi sebab untuk melayakkan dia masuk ke dalam syurga. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Berikut ini kita akan masuk ke sesi yang kedua. Ustaz akan jawab secara ringkas sebab di sini ada 5 pertanyaan. Minta maaf ya kalau ada pertanyaan ibu-ibu, bapa-bapa serta para pemirsa yang Ustaz terlepas pandang. Tolong maklumkan pada Ustaz melalui WhatsApp kalau Ustaz terlupa menjawab. Tapi Ustaz rasa semuanya ini Ustaz jawab. Pertanyaan dari semalam hingga malam tadi dan pagi tadi ada 5. Pertama sekali, ditanya sekali lagi oleh jemaah yang lain. Mungkin beliau tidak baca penerangan Ustaz 2 minggu yang lalu. Kenyataan tentang seorang ustaz yang mengatakan, kalau ada penceramah yang mengatakan kita tidak boleh buat jika Nabi tidak buat. Kata penceramah tersebut yang tak perlu Ustaz sebut di sini namanya, barangkali semua kita tahu. Itu menunjukkan yang berkata demikian, yaitu kalau Nabi tidak buat, kita jangan buat. Menunjukkan jahilnya Ustaz itu. Tak patut dia menjadi penceramah. Lalu disebut, sebab dasar Islam ini ada 4, Quran, Sunnah, Ijma', Qiyas.
Hadirin dan hadirat. Pertama sekali kita perlu jelaskan yang kita buat ini ada urusan agama atau bukan urusan agama. Kalau tidak ada kaitan dengan agama, apa yang Nabi tidak buat, kita boleh buat selagi ianya tidak dilarang oleh agama. Kita gunakan headphone. Kita gunakan mikrofon. Kita gunakan handycam. Kita naik kereta, kita naik kapal terbang. Naik LRT, tren. Nabi tak buat. Kita boleh buat sebab dia membawa kebaikan. Dan dia adalah urusan dunia. Sebab kata Nabi, antum a'lamu bidunyakum, kamu lebih tahu tentang dunia kamu. Okey. Nabi tak buat. Nabi naik onta, kita naik Toyota, no problem. Tak perlu kita naik onta ke mana-mana. Sebab kenderaan ini urusan dunia. Tapi bila urusan agama, urusan agama pula lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan ibadat terbagi dua. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Ada zikir am, ada zikir khas. Ibadat am maknanya segala kegiatan dan aktiviti kita dalam hidup asalkan mengharap redha Allah. Itu namanya ibadat am. Mencari rezeki untuk menyara ahli keluarga. Allah yang suruh. Ada nilai ibadat di dalamnya. Sampai kata Nabi, kamu menyuapkan sesuap nasi ke mulut istrimu, itu adalah ibadat. Kamu menggauli istrimu, itu adalah ibadat. Istri yang sah. Sampai Nabi ditanya, aduh, ya Rasulullah, memuaskan nafsu dengan istri ada nilai ibadat. Sampai Nabi tanya, bagaimana jika kamu puaskan nafsumu pada wanita yang bukan istri? Tentu saja haram ya Rasulullah. Ya, begitulah bila kamu memuaskan nafsu kamu pada istrimu yang halal, ada nilai sedekah di situ. Sampai begitu. Itu ibadat am. Ibadat khas atau dipanggil ibadat mahdhah, salat, puasa, zakat, haji, tawaf, sa'i, wukuf di Arafah. Itu ibadat khas. Kita mesti buat exactly macam yang disuruh oleh Nabi. Sesuai dengan hadis Nabi. Nah, hadis Nabi pula apa maksudnya, Pak Ustaz? Sunnah terbagi dua, ada sunnah riwayah, ada sunnah dirayah. Sunnah Nabi ini ucapan Nabi, perbuatan Nabi dan takrir Nabi. Semuanya itu sunnah, termasuk sifat-sifat Nabi yang kita patut ikuti. Okey. Sunnah qauliyah apa antara lain, Ustaz? Innamal a'malu binniyat. Nabi sebut, amal diterima berdasarkan niat. Nabi sebut, itu namanya sunnah qauliyah. Sunnah fi'liyah.
Nabi buat salat duha, Nabi buat salat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Nabi buat salat sunat tahajud, witir. Lalu kita pun buat berdasarkan Nabi buat. Itu namanya sunnah fi'liyah. Nah, ada satu lagi. Takririyah. Sunnah takririyah. Nabi dengar sahabat bercakap. Nabi lihat sahabat berbuat. Lalu Nabi tidak tegur. Itu namanya sunnah takririyah. Nabi tidak larang. Sunnah takriyah ini, dia membawa makna jaiz, mubah, boleh. Bukan sunnah. Ustaz buat contoh. Sunnah takririyah, contoh. Nabi bersabda kepada para sahabat, menyuruh mereka pergi ke Bani Quraizah, perkampungan orang-orang Yahudi di Madinah. Jangan kamu salat asar kecuali bila dah sampai di Bani Quraizah. Lalu sahabat pun berangkatlah habis zuhur menuju ke Bani Quraizah. Begitu masuk waktu asar, mereka belum sampai di Bani Quraizah. Sebahagian sahabat salat di pertengahan jalan, belum sampai Bani Quraizah. Sebahagian sahabat enggan salat asar di pertengahan jalan, mengingat sabda Nabi, jangan salat asar kecuali bila dah sampai. Mereka pegang apa yang Nabi cakap. Ringkasnya, begitu balik mereka jumpa Nabi, mereka sebutkan mereka punya perbezaan pendapat. Nabi SAW tidak tegur, tidak marah-marah kepada yang melakukan salat dalam perjalanan, walaupun belum sampai di Bani Quraizah. Nah, Nabi juga tidak larang yang salat di dalam atau setelah sampai di Bani Quraizah, walaupun agak lewat. Diamnya Nabi ini tidak tegur, itu namanya takrir. Cuma kena ingat, banyak yang terlepas pandang. Mereka gunakan kononnya, itu kan Nabi tak buat, sahabat buat. Bukankah itu takrir Nabi? Tapi banyak orang lupa, termasuk ustaz berkenaan yang bercakap. Syarat takrir ni yang kita boleh ikuti bila perbuatan tersebut atau perkataan tersebut dilihat dan didengar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang Nabi Muhammad sudah tidak wujud. Nabi tidak membantah, maknanya boleh. Sekarang yang dibuat oleh Ustaz Anu, adakah Nabi yang lihat? Definisi takrir tak kena. Malah mendakwa ustaz yang bercakap, kalau Nabi tak buat, jangan buat, itu jahil. Nah, sekarang tanya balik, siapa sebenarnya yang jahil dengan definisi atau ta'rif takrir? Cuma orang awam, mereka terima saja. Ini namanya ilmu. Mesti Nabi yang dengar atau Nabi yang lihat. Nabi tidak bantah. Itu maknanya boleh amal itu kita ikut. Tapi dengan syarat, Nabi dengar dan Nabi lihat. Hari ini, Nabi sudah wafat.
tak layak dikatakan itu takrir. Malah lebih layak kalau diada-adakan ibadat khas hari ini, lebih tepat dipanggil bid'ah atau tidak ikut sunnah Nabi. Tidak dikatakan perbuatan Nabi, bukan. Tidak dikatakan ucapan Nabi, bukan. Takrir pun bukan, sebab tidak memenuhi syarat. Ustaz harap kepada penanya khasnya dan jemaah sekalian dapat memahami makna sunnah Nabi itu khasnya tentang takrir. Pak Ustaz, boleh tak beri pencerahan tentang ayat 12 dari surat Yunus? Boleh tak Ustaz beri penerangan tentang surat Yunus? Nah, surat Yunus ini membawa makna begini. Ustaz bacakan terjemahan surat Yunus. Dan apabila manusia ditimpa bahaya, dia berdoa kepada kami. Seseorang bila dapat musibah, bahaya, sakit, dan lain-lain, lalu dia berdoa kepada Allah. Dalam keadaan berbaring, duduk, dan dalam keadaan berdiri. Maknanya mereka dalam semua keadaan berdoa bila dapat musibah. Tetapi setelah kami hilangkan bahaya itu darinya, dia kembali ke jalan yang sesat. Seolah-olah dia tidak pernah berdoa kepada kami untuk menghilangkan bahaya yang telah menimpanya. Padahal Allah dah kabulkan. Demikianlah dijadikan rasa indah bagi orang-orang yang melampaui batas apa yang mereka kerjakan. Ringkasnya macam ini. Bila seorang naik kapal terbang, lebih-lebih lagi foka. Kadang-kadang sampai di satu kawasan macam terhempas. Oh, ketika itu atau goyang karena angin ribut. Ya Allah, ya Allah, selamatkanlah kami sampai landing, sampai ke destinasi. Sampai saja ke airport, buat lagi perkara-perkara yang sebelum berdoa tadi. Dedah aurat, bergaul bebas, berpegangan tangan, padahal belum kahwin. Itu maksudnya. Ada manusia yang apabila ditimpa musibah, mereka berdoa kepada Allah dalam keadaan berdiri, duduk dan baring. Begitu kami kabulkan permintaan mereka, akhirnya selamat. Mereka balik lagi kepada kerja-kerja lama, iaitu kerja-kerja yang sesat. Demikianlah kami hiasi perbuatan-perbuatan jahat mereka. Kata ulama tafsir, maknanya orang tersebut tidak bersyukur terhadap nikmat Allah. Mereka lebih dengar lagi dengan bisikan-bisikan syaitan. Sehingga mereka lupa apa yang mereka sebelumnya begitu khusyuk, begitu merendah diri untuk mendapat kasihan dan hibah daripada Allah, diselamatkan. Tapi bila dah selamat, sampai ke destinasi, lupa itu semua. Itu maksud ayat 12 dari surat Yunus. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan ini. Malah apa yang datang dari Nabi, berdoalah kamu kepada Allah ketika kamu sedang senang, supaya Allah ingat kepada kamu ketika kamu sedang susah.
Ini memberi isyarat. Jangan hanya ingat Allah ketika susah saja. Seminggu lagi anak akan exam, sibuk berdoa, sibuk. Seminggu lagi. Tapi dah habis anak exam, dah tak lagi berdoa. Dah. Sepatutnya kita berdoa kepada Allah senantiasa. Termasuk ketika kita senang. Sebagaimana hadis tadi. Bila kamu ingat kepada Allah ketika kamu senang, niscaya Allah akan ingat kamu ketika kamu sedang susah. Demikian tafsir ringkas surat Yunus ayat yang ke-12. Pak Ustaz, adakah hadis sahih yang mengatakan baca 10 kali surat Al-Ikhlas? Allah akan bina untuk orang tersebut istana di dalam syurga. Apakah status hadis itu, derajat hadis itu? Hadirin dan hadirat, pertama Ustaz ingin katakan, menurut Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, hadis-hadis Nabi yang paling banyak dilanda oleh kepalsuan adalah hadis-hadis tentang fadilat amalan. Ustaz ulang sekali lagi. Hadis yang paling banyak dilanda kepalsuan, hadis palsu. Hadis yang direka-reka. Dikatakan dari Nabi padahal Nabi tidak ucap. Paling banyak melanda tentang hadis-hadis fadilat atau kelebihan amalan-amalan tertentu. Itu sebabnya kata Imam Ibn Katsir, kita perlu selalu berhati-hati bila mendengar tentang fadilat suatu amalan. Tanpa menafikan adanya hadis-hadis tentang fadilat surah-surah tertentu, termasuk surat Al-Ikhlas. Membaca sekali surat Al-Ikhlas sama dengan membaca 10 juzuk Al-Quran. Baca 3 kali, seolah-olah kita dapat pahala membaca Quran sampai khatam. Hadis sahih. Begitu juga tentang hadis surat Al-Kafirun. Begitu juga tentang hadis yang menyebut tentang fadilat surat Al-Mulk, As-Sajadah, surat Al-Kahfi, dan lain-lain. Kita tak nafikan, ada. Tetapi hadis tentang baca 10 kali surat Al-Ikhlas, Allah akan bina untuknya istana dalam syurga. Bukan hadis yang sahih. Bukan hadis yang sahih. Tapi hadis yang sahih pernah disebut oleh Nabi. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membina untuknya rumah-rumah Allah, iaitu masjid di atas muka bumi. Siapa yang membina masjid di muka bumi, niscaya akan Allah bina untuknya istana atau rumah di dalam syurga. Yes, itu ada. Itu ada. Macam Ustaz bina masjid. Ustaz ajak para jamaah kongsi sikit-sikit soal. Akhirnya tersergam masjid yang indah. Masjid Fatimah Az-Zahra di Batam. Untuk orang yang ikhlas memberi infak untuk pembinaan sama ada masjid atau pondok pesantren atau lain-lain, rumah anak yatim, hospital Islam, semuanya itu akan dapat nanti ganjaran di akhirat. Okey. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, apakah rahsia gandingan hadis sahih Bukhari dan Muslim
Bagaimana pula dengan riwayat-riwayat yang lain? Apakah Bukhari dan Muslim hidup pada zaman yang sama? Pertanyaannya panjang sebenarnya, cuma Ustaz singkatkan begitu. Begini, sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi, hadis ini ada dua macam. Ada hadis riwayat, ada hadis dirayat. Ada hadis yang menyebut tentang definisi hadis, perbuatan Nabi, ucapan Nabi, takrir Nabi, sifat-sifat Nabi. Itu namanya hadis ditinjau dari sudut riwayat. Adapun dirayat pula, ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang dhaif, ada yang maudhu'. Pembahasan tentang sanadnya itu dinamakan dengan dirayah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menurut ulama hadis, hadis Bukhari dan hadis Muslim adalah derajat hadis yang paling tinggi. Kesahihannya, walaupun kita tidak nafikan, tidak semua hadis dari Bukhari dan Muslim itu confirm sahih. Tapi majority, bila hadis itu dikatakan sahih dari Bukhari ke, dari Muslim ke, boleh diambil pakai, diguna pakai. Hadis itu kuat. Tapi ini tidak bermakna tidak ada hadis sahih dari jalur lain. Mungkin dari At-Tirmizi, Abu Dawud, An-Nasai, Ibnu Hibban. At-Tabarani. Semua itu periwayat-periwayat hadis. Juga ada dari mereka hadis-hadis yang sahih. Yang sahih bukan hanya dari Bukhari Muslim. Itu sebabnya berdasarkan ilmu yang Ustaz miliki, yang bukan pakar dalam hadis, tapi pernah baca dan pernah belajar ilmu mustalah hadis. Hadis yang paling tinggi derajatnya bila hadis itu muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih maknanya disepakati oleh dua ulama hadis, yakni Bukhari dan Muslim. Itu paling tinggi. Betul terletak di bawah dalil Al-Quran. Al-Quran paling atas, semua Quran adalah benar belaka kandungannya. Setelah itu dalil riwayat Bukhari dan Muslim yang digunakan istilah muttafaq alaih. Baru setelah muttafaq alaih, hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari sahaja. Baru di bawah Bukhari sahaja, hadis riwayat Muslim sahaja. Baru hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi, An-Nasai, Al-Hakim di bawah. Kepada penanya, bolehlah baca buku-buku tentang mustalah hadis atau tanya kepada orang yang pakar dalam hadis. Terus terang, Ustaz bukan bidang itu. Ustaz pun, bila ditanya tentang hadis, Ustaz selalu sama ada cari sendiri dalam kitab-kitab yang ada, atau Ustaz tanya kepada pakar-pakar hadis. Walaupun mereka lebih muda. Dr. Maza Mufti Perlis, Dr. Rora Rozani Ramli, Dr. Kamilin, Dr. Arif, Dr. Fadlan. Semua mereka itu adalah orang-orang yang pakar dalam bidang hadis. Walaupun mereka lebih muda, Ustaz tidak segan-segan WhatsApp mereka. Bagaimana kedudukan hadis ini bila Ustaz tidak dapat cari. Begitu kita dengan ilmu.
Sebab kaedah dalam bahasa Arab menyebut likulli syai'in litahassusihi. Segala sesuatu itu ada spesifiknya, ada pengkhususannya. Segala sesuatu ada pengkhususannya. Ada orang yang pakar tafsir, ada orang yang pakar akidah, ada orang yang pakar hadis, ada orang yang pakar fiqh. Kita kena hormat. Itu sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyalah kepada orang yang pakar, orang yang ahli, jika kamu tidak mengetahui. Itu sebabnya kata Nabi, "Ihsanus su'al nisful ilmi." Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Pertanyaan yang baik itu adalah sebahagian dari ilmu. Itu sebabnya Ustaz suka layan pertanyaan orang. Sebab bertanya itu, terutama pertanyaannya yang baik-baik, itu dia adalah setengah daripada ilmu. Jangan sampai tak bertanya. Malu bertanya sesat di jalan. Adapun tentang apakah Bukhari Muslim itu sezaman? No. Malah Bukhari itu orang Bukhara, lahir di Bukhara, di selatan Rusia. Beliau lahir pada tahun 194 Hijriah. Di zaman di zaman Imam Syafi'i masih hidup. Beliau lahir, Imam Bukhari lahir, umur Imam Asy-Syafi'i baru 44 tahun. 44 tahun. Sebab Syafi'i lahir tahun 150. 150. 40 tahun kemudian, 44 tahun kemudian, 194 Hijrah, Bukhari lahir di Bukhara. Beliau bukan orang Arab. Muslim pula lahir di Asfahan. Asfahan ini di kawasan Iran. Tapi beliau orang Arab. Sukunya, bangsanya bangsa Arab. Tapi lahir di sana. Beliau pula lahir pada tahun 2006. 2006. Kalau Bukhari 194, 12 tahun kemudian baru lahirlah Muslim. Muslim itu orang Arab, tapi lahir di Asfahan, kawasan Iran sekarang ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian antara Muslim dengan Bukhari, beliau tidak sezaman. Setelah Imam Asy-Syafi'i meninggal 2 tahun, Muslim baru lahir. Sebab Imam Syafi'i meninggal 204. Dan 206 pula Muslim baru lahir. Demikian sedikit penjelasan tentang Imam Bukhari dan Muslim. Terakhir Pak Ustaz. Ustaz ditanya lagi tentang selawat Fatih. Dari mana asalnya Pak Ustaz? Siapa sebenarnya yang menyebut tentang selawat Fatih? Apa itu tarikat Tijani Pak Ustaz? Okey.
Jawabannya, Syekh Tijani, pengasas tarikat Tijani, beliaulah yang mendakwa, beliau terima salawat al-Fatih dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara yaqazah. Yaqazah maknanya jaga, bukan dalam mimpi. Ini di antara kesesatan tarikat Tijani. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah bangkit balik ke permukaan bumi setelah baginda wafat. Oleh sebab itu, mana-mana tarikat mendakwa, kononnya Nabi Muhammad boleh datang bila berselawat, khurafat, itu tarikat yang sesat. Tarikat Tijani telah diisytiharkan sesat oleh Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Kelantan, sebagaimana yang disampaikan oleh Ustaz Maulana Asri. Salawat Fatih inilah menurut tarikat Tijani yang mempunyai kelebihan kalau membaca sekali salawat Al-Fatih sama dengan khatam Quran 6 kali. 6 kali khatam Quran. Sudahlah sumbernya bukan dari Nabi. Menyebut pula kelebihan salawat Al-Fatih melebihi dari khatam Al-Quran. Ada yang mengatakan 6 kali, ada 60 kali. Na'udzubillahi min dzalik. Padahal tentang fadilat ini, itu menyangkut perkara ghaib. Tak ada yang tahu kecuali Allah dan Rasulullah. Sebab Rasulullah mendapat wahyu daripada Allah. Itu sebabnya nasihat Ustaz, jangan amalkan salawat Fatih. Apalagi di dalamnya ada unsur-unsur yang ulama akidah tidak begitu setuju. Boleh menjejaskan akidah. Apalagi sampai mendakwa kononnya salawat Fatih bila dibaca sekali melebihi daripada mengkhatamkan Quran berpuluh-puluh kali sebagaimana tarikat Tijani. Na'udzubillah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Jangan lupa nanti sore, nanti petang jam 5.30 setiap hari Jumaat kita akan belajar akidah, yaitu iman kepada Rasul dan Nabi. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa kami. Ampunkan jugalah keterlaluan kami dalam urusan kami. Teguhkanlah pendirian kami dan bantulah kami mengalahkan orang-orang kafir yang jahat kepada kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami mendapat pencerahan. Ada 3 kelompok yang akan celaka. Pertama, mereka mendapati bulan Ramadan, tapi begitu berakhir Ramadan tidak juga diampuni dosa-dosa mereka.
Kedua, mereka yang apabila disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka tidak sambut dengan salawat dan salam. Dan yang ketiga, mereka yang masih memiliki ibu bapa yang sudah lanjut usia atau salah seorang daripadanya, tapi ibu bapa tidak menjadi penyebab untuk mereka memasuki syurga-Mu ya Allah. Oleh sebab itu, setelah kami mengetahui betapa bahayanya ketiga-tiga sifat tersebut yang pernah disebut oleh malaikat dan diaminkan oleh penghulu semua nabi dan rasul, hindarkan kami dari ketiga-tiga sifat yang tidak elok tersebut, supaya kami menjadi orang yang bahagia di dunia, bahagia di alam barzakh, lebih-lebih lagi bahagia di alam akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.